Shoreditch, Llundain, un o ardaloedd mwyaf cool a trendy Llundain. Ac yn ddiweddar, camerau y lle at lawr I labyrinth siop ar ardal Box Park I gael cipolwg ar un o'r trends diweddara sy'n bachu sylw y trendsetters. Rhybydd I chi sydd â stymogau gwan neu sy'n fan o'r ffilm Stuart Little, dyw'r 2 funud nesaf yma ddim I chi. Ie, dyw I ddim yn dod lot fwy afiach na hyn, boys. Ers llynedd, mae criw The Last Tuesday Society wedi bod yn trefnu gweithdai Tacsidermi yma yn fusol, sy'n cynnig cyfle i'r cyhoedd stwffio a chreu delw allan o lygoden wedi marw. Mish Bryant sy'n arwen y dosbarth heno, taxidermist a llysiewraig os allwch chi gredu hynny, sydd wedi magu obsesiwn gyda gwaed a guts ers iddi fod yn blentyn pan oedd ganddi Death Shed, lle roedd hi'n cadw'r holl roadkills roedd hi'n ffeindio. Braf. A mae'n debyg bod y gweithdai yn boblogaidd iawn gyda'r veggies, roedd yna 4 yn y wers yma. Am 50 pint, mae'r tîm yn darparu'r holl offer a defnyddiau sydd angen arnoch chi. O'r scalpel i'r menig i'r llygoden fach ei hun. A na, gewch chi ddim dod â un eich hunan am resymau iechyd a diogelwch. Yn ôl y trefnwyr, mae'r llygod yn cael ei trin a'i lladd mewn ffordd deg. A fadmin Cosmos sydd ar jobyn ma, a mae'n defnyddio darparwyr sy'n magu'r llygod ar gyfer bwydo nadroedd. Dal bach yn weird bod y veggies yn keen, ddo. I'r rheini ohonoch chi sydd ddim yn gyfarwydd, mae'r broses o stwffio anifail yn un hir. Gyda'r gweithdai yma yn para hyd at 4 awr yr un, a sesiwn gyda chwningen yn gallu cyrraedd y marc 12 awr. A siŵr bod y bobl yma'n mwynhau'r olygfa tra'n mwynhau I swper. Ond beth yn union sydd gofyn I chi wneud? Y cam cyntaf yw I dorri'r llygoden a agor a thynnu'r perfeddau, yn ofalus I beidio torri'r bag, fel nath Steve drian. Wedyn rhaid torri'r cymalau, I droi e inside out cyn torri ei benglog a'i berfeddau I ffwrdd. Amser I lanhau'r tu fewn a snapio unrhyw ffat I ffwrdd nawr, y lleia o hwn sydd ar ôl, y lleia o siawns fydd yr hyn Stewart yn gwynto ar y mantelpiece. A nawr rhan mwyaf bizarre yr holl beth, wash and blow dry i'r cyrff. Ie, Vladimir gyda'r sychwr gwallt. Bonkers. Unwaith mae'r llygod wedi sychu, mae'n amser I orchuddio'r tu fewn gyda'r pas gwyn ma, mwyn sicrhau fydd y corff ddim yn pydru. Creu tampon maint corff y llygoden oedd y cam nesa, nes I rybuddio chi. A hwn fydd perfeddau newydd y lygoden. Ychydig bach o stwffio rownd yr ochrau ac yna amser I stitio'r boi bach ar ôl I fyny, cyn tynnu'r llygad a rhoi beads bach yn ei lle. Ond dim dyna'r diwedd, boys. Mae yna un cam pwysig arall. Gwisgo'r llygod a wneud iddyn nhw edrych yn cute. Ie, fydde fe just yn anfoesol i'r llygod ma fod yn oeth yn fydde fe. Am fwy o wybodaeth, ewch I lasttuesdaysociety.com.